Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom mloog hmov tshua sawv daws. Ntawm no yog ib tsab xov xwm kub ceeb toom rau peb ib tsoom Hmoob txhua tus nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj. Leej twg paub lawm los haj yam zoo, tus tsis tau paub los ho los mloog thiab peb sib cog qhia kom txhua tus ho paub mus. Thaum lub 12 hlis ntuj xyoo 2019 tau tshwm sim muaj ib tug kab mob phem heev, uas yog ib tug kab mob ntsws muaj lub npe hu Corona. Tus kab mob no nws kis tau sai thiab yooj yim heev, uas tsis tau muaj ib yam tshuaj twg yuav los kho tau. Los txog rau hnub 30 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 no, nyob rau Suav teb tau kis mus thoob 31 lub nroog thiab ze rau 20 lub teb chaws nyob thoob plaws hauv ntiaj teb no. Tam sim no nyob rau Suav teb muaj 170 leej neeg tau tuag los ntawm tus kab mob no. 7711 leej neeg raug kis thiab 12100 tawm leej neeg raug soj ntsuam. Nyob Nyab Laj teb muaj 90 tawm leej neeg raug soj ntsuam uas yog cov neeg tau mus rau Suav teb thaj chaw uas muaj tus kab mob no los. Muaj tsib leej neeg, ob leeg yog neeg Suav, tab tom raug kho mob nyob rau Hồ Chí Minh sab qab teb lub teb chaws Nyab Laj, ob leeg nyob rau Hà Nội uas yog sab qaum teb Nyab Laj, thiab ib leeg nyob rau Thanh Hóa uas yog sab nruab nrab teb Nyab Laj. Tam sim no tsoom fwv kho mob ntiaj teb tab tom tshawb fawb yam tshuaj uas zoo tshaj plaws coj los txiav kho kom tau tus mob no tsis txhob kis mus rau tib neeg ntiaj teb ntxiv. Tsis yog nyob rau teb chaws Nyab Laj xwb, ntau lub teb chaws yeej muaj cov neeg kis tau tus kab mob no lawm. Yog li peb txhua tus yuav tsum ceev faj txhob mus rau tej qhov muaj neeg coob coob, ntxuav tes kom huv ua ntej yuav noj haus, npog qhov ncauj ntoo iav tiv thaiv lub qhov muag kom zoo ua ntej yuav tawm rooj.